Ja siis jälleen ära. Ja sõber jätkab loengu treener Halliku suunas. Aga mäng käib edasi. Soppalliga. Jääb Tsiprusi vastu. Kert Torbek petab sirdisse õhku. Tööd sealt välja. Tööd ei kuhugi skeele. Napit, napit jõuab. Ja... kas see korv võiks olla ka mingil määral otsustav, aga ARMANDS ŠKELE teeb küll sellise tagantkäe korvi praegu, et... Ja teeb kui väga lolli vea otsa. Ja nüüd siit vaatame, kuidas ŠKELE läheb. Jõuab, et palli kätte võtta ja siis kõik vaatavad, kuidas lendab ja lendab ja nüüd! Ei olegi nii kui midagi öelda eriti.